Kagak ada orang. Bang, no kali gua nanya. Lu mah. Nah, ada orang no, gua nanya sama dia, masa dia orang tahu, ya? Ya. Gua samperin ah. Pak, numpang nanya ngapa? Mau nanya apa, Pak? Ini begini, ini pos Tambun ya? Iya, Pak, benerin pos Tambun. Bapak mau nanya, kalau kereta jurusan Jatinegara jam berapa? Bapak itu jam 2 siang ntar, Pak, datangnya dia, Pak. Oh, jam 2 siang. Nah, kalau buat jurusan ke Senen jam berapa? Oh, kalau itu bentar jam 4-an dia kayaknya. Oh, jam 4. Nah, kalau jurusan Cakung jam berapa? Nah, kalau itu sih kira-kira jam 7-an datang. Yang Bapak mau kemana sih tujuannya? Saya mau orang kemana-mana, mau nyebrang aja. Makasih ya. Dasar laki medek tuh, PA lu ah. Kereta jam berapa sih nyampenya nih? Gue mau ke kota, suwe buat belum nyampe-nyampe. Mak, ono yang berakin si Ali no, Mak. Mana? No, dia no. Oh iya, no dia Ayo, orangnya. Mak, Dia kita orangnya. datengin, Mak. Buset, ono orang yang kemarin kebunnya gue berakin ono. Mana gue lagi kencing, aduh. Itu orangnya no, Mak, gak kabur no. Iya, ono biarin neneng ah. Yaudah ya. Besok kalau datang lagi kita kemplang deh palanya, Kita Mak. uber-uber biarin dia berak di kebun kita mulu. Tuh bocah, dia bocah berak di kebun kita. Ya, Mak. Mulu ya. Iya. Ono kayak bocah yang berak di kebun gua ono. Kalau kena kali gua sambit pecah pecah palanya. Ada gue lagi orang yang kemarin kebunnya gue berakin, pakai ketemu lagi, suwe banget. Buset deh, orang yang kemarin kebunnya gue berakin itu. Mau kemana lu? Lu mau berak lagi ke kebun gua? Kagak ada sekarang mah, kagak ada. Gua pelantong lu. Enggak, Mbak. Kemarin saya kebelet. Maaf, Mbak. Udahlah, alasannya kebelet, kebelet. Kalau nggak ada kawan gua mah sebakul lu berak. Udah sana, gua enak liat muka lu. Udah, potongan apa sih lu? Iya, Mbak. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Lah, ini bocah yang gue berakin ini. Nah, ini nih yang belakin gua nih. Bayar lu. Ngebelakin gua lu lagi tidur enak-enak lu. Bapak, nih orang nih yang belakin aku nih, Bapak. Ah, gua kabur ah, ada bapaknya. Lah, kenapa lu, Li? Lilis cintaku padamu. Mulai lagi bae dah. Lalu ngapa nangis? Kemarin aku dibelakin sama abang itu. Udah, anteng segala nangis. Bapak, semuanya kayak gitu, Bapak. Ngapa lu, Li? Lu kecemplung di jum lu. Kata siapa? Mati anak gua dah. Bapak, Ngapa lu? jadi cubluk, Bapak. Gua kira lu nyemplung di cubluk. Muka lu katain kayak cubluk. Iya. Pantas pas banget lu kayak cubluk lu. Lah, gua kira kecemplung di cubluk.